Hello everyone, ahanba magtada mayam pumnamak po aigi channel asina taramna oksari. Hojikse ayuki pung ahum tare ko ahum khara hele akoi hogat pabudi pung ani makhai khara helaga sum hogat leba ko hojikse akoi Guwahati chattoini adugi ngasi se ayuk ngantana hogat pane pung manga gi train ne ba ko adone hojikse pung ahum ga minute nipu manga nipu chatle ko ado ko hojik loisan ba lore gari laga thoani ko ko me live ko ramon hojik akoi yumdagi thole e photo lambini ko ko hojik chatle se pung amame lambi se hojik ngalibani na mi kanam thokte pung mamami ihang hange ko akoi hojik se pung manga ta dore ba ko do yam kanna chu gari se thore e train chu thaba hore akoi jingan gadabani ba ko ngan gadaba siga lambi la pada gari se akoi nga si chali se akoi Lingjen gidi first koi dini ko train dong ga chali se aduna ina su memory oina ba ina su nambani gari da kai da budi asum la e ba ko ado train sin amagi first ni ba ko nga si se first journey ne aduna ina step oina ba ina video sila hobani side view adudagi kai tawge habita sumathang matanga sumutcharake asi akoi lakpagi lambi do nangaroidra haina thawai ya warure ko akone lambi lakpada kuman khara haidaraga kuman maning wai adwai duga uama kano taraga lerame ko lambi da phaina adudagi mo koise mamai leiraga amuk Sri Barom dagi lakpane ba ko aduna khara su thengre aduna matam se chi cha launa nangba haitu oi lenga sise pung manga chapsana hadi train do thaga da bagi ready oraga lerame ba ko ado ka baga su sum train do thare yam thawai su waru re ado isor na kripa tawduna isor na thausan biduna nangbudi nang hore Haubra Wabra